Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnan lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf naeq-aer bijawr-eu yawq, nawqha naeq-aer jir bijawr-eu yawq. Kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrbar-awr, nawqha-anr khanqsaer bijav-eu dawq, Kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, guirdeuv yawhuiq 11, yawnyir 42 nae 46 keuvni, Yeqsur aer-eu, Paqliqsaer deuq-or, nawmaf guiqlanq teq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf anrjir baqdawq manqsawr hawr-eu, kakhof kadzaq-eu yawqjeq navluf-anr tserdmr tiqbyanr damq-eu mae. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr hawr-eu Miqyaer-anr gaq-eu jeq-anr nawmaf byaertaq-euq mae. Nawmaf heudeuq-anr mrpaq-aer ghae-eu uqtaf, nuideuq-anr khawf byaerdzae paq-aer maqghae-a. Paqliqsaer deuq-or, nawmaf guiqlanq teq-eu mae. Nawmaf uqduq tanqnymr-euq lafkhoer khanqsaer jav-eu nuirmanq-anr nuirmawf-eu mae. Laev lafkhoer aqcawq nawmaf-anr yawzeu bif-eu gar geufmawf-eu mae. Nawmaf yanoeq shaqdui dui-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf tsawrhaq maqmawr nya-eu lawqbymr lof-aer dur-eu mae. Lawqbymr khoer-anr nawq mawf-aer can-eu tsawrhaq deuq, lawqbymr nga laer aqyawfmaf maqsiq nya-a laer aernaeq-euq mae. Khoerngae, zanrsanrkhof siqnya-eu tiq ghaq aer-eu, Sanqpaq-or, nawr heulof-aer aer-eu-aq, ngamaf-anr khawf yaeqbawq saerlu-aer aer-eu gar dur nya laer, Yeqsur-anr aernaeq-euq mae. Yeqsur aerkhof naeq-eu, Nawmaf khawf yanoeq shaqdui dui-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf maqpi coer-eu kharbaev aqcawq-anr nyaefpi naeq-eu mae. Nawmaf lafnoer nae khawf maqtoeqciv-a. Heu-aq, jawrgar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr tiqhuiq tiqmanr-eu jeq bijav-eu-awr. May the words of the gospel wipe away our sins. Smrmuiq tiqpov Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-anr nae, maqnar yawshawr Sanqpaq ma nae sharcaw naeq guiqlanq yawdzanr, aqyuif aqnyir maernmr cawqcawq zaqlanr ghofdae yawqghaq navluf naeq-aer jav laer aqda dawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq khawf ma. Iqnan, aqma saqsaq naqgar Tawrliqkaf-euq tiqpov lafkhoer uqtaf maqnoeq shar-eu 28 jawr-eu jawrnan dzeur smq nan, iqnan aqdui ghaq yagaq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqtawq laer ngeur nar, Kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq guirdeuv yawhuiq 11 yawnyir 42 nae 46 keuvni dovghae-euq jeq. Aqgar jeq garkawv nga. Aqdui ghaq yawqghaq navluf siqnya ma. Lawr, Paqliqsaer deuq-anr Yeqsur Kiristu maeqnaeq sawrnaeq-eu zanrdawq khofdawq siqnya deuq-anr Yeqsur Kiristu maeqnaeq sawrnaeq-eu jeq garkawv mae. Paqliqsaer deuq zanrmaeq-eu deuq, aqjeq janr mirnae aqyawfmaf-anr par maeq-eu mawf nar, aqyawfmaf Paqliqsaer deuq jir ni ngeur, zanrmaeq-eu deuq jir ni ngeur, zanr siqnya deuq jir ni-eu ngeur-eu-aq, aqyawfmaf maqsiq nya jir-a lor laer shar sawr lef nar, maqsiq nya jir-a. Lawr, maqsiq nya jir-a. Aqjeq janr mirnae nga, Miqyaer-euq dawqkawq-aq yawdaef le yawshir maqnga. Teumirnae tiqjawr-iq aqdui ghaq jawr jir-eu laer maqhaw, nya jir-eu laer maqhaw, siqnya jir-eu laer jir ni aqdui ghaq maqhaw le. Teumirnae-euq Jarlif mrnya khof nya khof jawrghaq shawq ma jawr ma laer-eu aernaeq taef-aer aqdui ghaq har dovlar har ngaeq ngaeq, har noeq dovlar-eu, har noeq noeq laer, har noeq mawf har noeq noeq laer, har ngaeq mawf ngaeq laer, har maeq mawf maeq laer, aqdui aqdui gar taq maqmr nya-eu lawr laq. Aqjeq janr mirnae nga, Miqyaer-euq dawqkawq mirnae lawr. Teumirnae aqda bawqdawq ha jir ni aqjeq janr mirnae-euq lawr, guiqlanq teunav nar yashar nga guiqdawq narhaq ma laer noeq nga. Aqjeq janr mirnae yashar nga laer ngeur nar, aqmyan guiqdawq pyeufler taq mirnae aqcawq maqmaeq lar peuq nga. Maqmaeq lar peuq mirnae-euq, maeqlar peuq-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer nae yabi maeq-a. Lawr laq, Miqyaer nae yabi maeq mirnae aqjox yabi maeq nga. Miqyaer-euq jarlif dawqtsuif, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq teugar teu guiqguiq-aer-euq Miqyaer nae-euq yabi maeq-eu jeq pyeuf-eu. Teumirnae aqda guiqdawq ha lawr, tiqnan uqduq ngaq pov yatanq-a. Ngaq pov tanq lafkhoer, ngaq pov luf uqduq tanqdawq-eu gar khoer-aq, jarlif lafkhoer-euq uqduq tanqdawq mae. Lawr laq, uqduq tanqdawq-eu gar khoer-aq, jarlif lafkhoer-euq uqduq tanqdawq yur nae tanq-eu taef mae. Teumirnae aqjeq janr mirnae jarlif lafkhoer uqduq tanqdawq yur nae tanq nga laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-eu jarlif lafkhoer Miqyaer jawr maeq la, Miqyaer jawr maeq la, Miqyaer yawr-aer nar, nae-euq Miqyaer yawr-eu sawr naeq-eu nya nae, haeq-eu gawr bi narhaq bi narhaq-aer, heugar bi shar sawr bi shar sawr, heugar bi daef caw, bi mr caw, gharduq pyeuf-eu le. Aqjeq jeq mirnae nga, dzer-eu deuq aqcawq aerlar peuq-eu, aerlar peuq-eu tsawrhaq tiq ghaq nyiq ghaq jawr nae meuq lar lawr. Khoergar aerlar peuq-eu deuq jir ni, ghawqmya pov-aer maeq lar peuq-a. Tiqpov nyiq pov aer nae, maqnarhaq nar, maqgeuf nar, maqpar aer peuq-a, maqpar aer coer-a. Aernae tiqpov nyiq pov aer nae, lawr, teulof-aer laer nga laer, uqdawq ghaq aqyawfmaf-anr nuima paer le nya mae nar ngar jeq maqpar aerlar peuq-a. Teumirnae-euq aqjeq aqdzan taq, aqcawq nae aerlar-euq gar, aqlaf daq-eu, daq coer-eu, uqdawq pyeuf-eu khawfni-euq khoer uqtaf jeq paer yadzan nga, uqduq tanqganq lanqshar-anr nae, lawr nar, Miqyaer nae maeqnaeq sawr naeq-eu lof-aer, yawqha daefluf nya lor, ngar jawrluf nya lor, ngar maeqluf nya lor, ngar mrluf nya lor laer yashar luf mae. Aqjeq janr mirnae nga, aerlar peuq-eu tsawrhaq jawr nga laer aqdui pov-aq nar, tsawrhaq ghae deuq-aq, aqdui ha mr, lawr nar aqdui ha maqmr keuv nya jeq, aqdui ha laeq-ir taq jeq, aernar maeqtser, aqdui ha maerjur jur lar mawf mirnae, aqdui ha mr sharghoer mawf mirnae, aqdui ur-eu yawmuiq jeq-ir taef ngaeq lar ngaeq nar, yawdoer jeq yawlaeq jeq nyiq paq-aer ghae jeq-aq maqngaeq ni jir ni jawr nya mirnae, aqyawfmaf ngaeq lar-eu ur yawmuiq nar dawq-awr, dawqtsaq ngar dawq-awr laer taef, tov lof aerlar gar nuima tsaqler tsaqler nuikhanr shir shir-aer aqdui ha daef nar jir ni aqdui ha daef-ir nya. Aqjeq janr mirnae nga, tsawrhaq teughaq-euq nuinoeq nuidur-aq, aqdui dirma aqdui ha-anr, aqdui ha mr tsaq mirnae tsaq nar laer aer-a laer, aernae aqdui ha jir ni yasiq nya, tsawrhaq zaqyaq tsawrhaq yawtsaq taef maqmr nya. Teumirnae aqyawf ha nae aerlar yawtsaq taef aerlar-eu laer aernar jir ni, maershuir nya jaqmyawf nya laer, lawr nar aqdui ha jir ni lawr yasiq nya-eu jeq pyeuf-eu le. Tov lof siqnya paq-aer aer-eu jeq-aq, aqjeq yadzanr taq, Miqyaer-euq dawqtsuif dawqdaq, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr aqdui ha yasiq nya-eu jeq pyeuf-eu le. Aqdui ha yasiq nya-eu jeq pyeuf-eu le. Aqjeq janr mirnae nga, Yeqsur Kiristu aqcawq aqyawf-anr ur nawq nae maeq yawmuiq nya, yawmuiq yawr nya, yawr nuima khanq lar nya. Teumirnae ngamaf-euq lawr nar jawrkhanq jawrdanr nae garmanr taqpar ir-eu gar taef jawr-awq laer aernae jawr tiqjawr, Yeqsur Kiristu aqjeq nar ur, heudeuq ngaq-anr laqkhaq duidui nya, heudeuq ngaq nae maeq-eu nuima yawr khanq-ir taq-eu nya laer mirnae, aqyawf-euq gawr taef jawr tsov-aer nae dawqmaeq maeq-a, yawqyawq gar jir ni ir nae maeq-eu. Aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, tsawrhaq heudeuq aqyawf-anr kurtaq mawf-eu-aq, lawr nar aqyawfmaf jawrgar taef bi jawr mawf-eu tiqgar taq aqjeq mirnae nga, narlar gurlar nar, mawq jawrgar ir maqmawf, saqlaq mawq jawrgar ir maqmawf ni, Yeqsur jawrgar cae keuvle nae ngaq-anr jeq ghae nya laer navtaq naeqlaf laer, heujeq maeqshir shir-eu laer daeq-eu. Aernae-euq aqyawf mr naeq maqmr nanr ni dzaq-eu maqjav keuvlar nar, Yeqsur Kiristu-euq gardawq maeqnaeq maeq-aer tsanr nga laer, lawr nar, Yeqsur Kiristu narkhan ghaq ghaq cawq tae cawq tae-euq lawr, dzaq-eu maqjav lar nar, Yeqsur Kiristu-aq hawqmuiq-eu arcuir cuir taef-aer nae-awq ni-euq tsawrhaq ghawqmyani bi dzaq dae nya paq-aer janrnya mirnae, dirtaq-aer-euq hawdzaq-eu gharduq laer, lawr nar hawtsanr dzaq-eu gharduq laer, Yeqsur maeqnan tsanr dzaq laer jir ni noeq-eu deuq tiqjawr nga. Teumirnae Yeqsur Kiristu-aq teulof jaqmyawf maershuir-anr tawvler tawvler-euq lawr, nuima khanqler khanqler-aer maqjawr-aq. Aqjeq-aer laf, ngar yawqyawq yawqyawq puq jir ni yawqyawq gar jir ni ir nae yamaeq-ir-a laer Yeqsur Kiristu aertaq-euq jeq le. Aqlaf Yeqsur Kiristu maeqnaeq sawrnaeq taq-euq lawr, haeqgar nymr iqnan aqdui yagui-eu laqkhaq caer guiqlanq dawq-eu lafkhoer jir ni, Yeqsur Kiristu aqjeq aer-euq nya laer nar, aqmyan khawfni-euq Paqliqsaer deuq-or laer, nawmaf-aq lawr laf, aqcawq lawr lawqbymr nga laer maqsiq nya ni tsawrhaq ircaev nar caev laer nawq nawq caev nawq nawq taeq nawq taeq-aer-euq tsanr-eu deuq-eu dur nga laer aernaeq-eu. Aqjeq aermawf nga laer ngeur nar, lawqbymr-aer teu-aq, Yurdav tsawrjeuq gharduq-aq maqshawr-eu laer-euq sawrtaq-euq nmr. Lawr laf, maqshawr-eu laer sawrtaq-euq nmr. Lawqbymr toeqciv nar khawf muiq, lawqbymr nae ur nar khawf muiq, tsawrshir toeqciv nar khawf muiq, tsawrhaq khoerghaq aqdui ha lawr, lannan-anr nae-euq yalan shawr-a. Lawr laf, lannan-anr nae yalan shawr-a. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, maqshawr-eu deuq-ir toeqciv ler-eu mirnae, lan-anr nae taef, aqyawf ha lan shawr naeq-anr taef, aqyawf cawq ha naeq-aer-euq jawrtaf nya cawq nae aer-aq lar taf nya-eu mae. Aerkhawf ni-euq nymq-mr aqdui ur nga laer ngeur nar, lawqbymr jav laer maqsiq nya mirnae, tsawrhaq daqlaer aqyawf nan yawf ircaev lar caev ircaev lar caev nawq taeq nawq tae-euq tov can mawf nga. Lawr laf, nawq taeq nawq tae tov can mawf nga. Khoer durni-euq lawr, khoer durni Paqliqsaer heudeuq maeq-eu maqtsaq-a maqngeur-a, yawlaeq-a laer tsawrhaq maqsiq nya ni, or aqyawfmaf maeq-eu yawmuiq nya, aqyawfmaf maeq-eu tsaq nya, aqyawfmaf maeq-eu laqkhaq lar nya laer aer-euq aer lor-euq lawr laf, aqyawf ha-euq maeqnan gaqghae gaqghae-euq, yala yala-euq cancaw cancaw-euq lawr laf, narhaq-euq tsawrhaq khoerdeuq aqdui tirma lar nmr, Paqliqsaer deuq maeq-eu maqngeur-a maqtsaq laer maqsiq nya mirnae, yawtsaq-a yawngeur-a laer-euq noeqnyoer caw tae-euq jeq-anr aermawf jeq pyeuf nmr. Aermawf-aq, nawmaf aqcawq-anr lawr laf, maqtsaq-eu garma-anr, maqmuiq-eu garma-anr, yawlaeq garma-anr nawmaf sheuqnaeq-aer naeq luf-a laer, aerkhawf ni-eu nawmaf teulof sheuqnaeq-aer naeq mae laer, tsawrhaq-eu deuq-aq maqsiq nya mirnae, nawmaf-anr nuijan jav saef mae laer, Yeqsur Kariqtuq nawr nar, nawr marjawv ni-euq aqyawfmaf aernaeq nymr, daefpar mawf nar bi daefpar gharduq, daefpar nya nar bi daefpar gharduq, aernaeq-euq daefpar paq-aer ghae nga laer jir ni, Yeqsur Kariqtuq aqyawfmaf-anr aermawr naeq naeq pyeuf le. Aqjeq nga, nawr nar, Paqliqsaer deuq-aq aqyawfmaf lmqbymr dur nga, maqshawr-eu tsawrhaq, maqmuiq-eu tsawrhaq yawlaeq, nawr nar, aerkhawf ni-euq aqcawq maqsiq nya mirnae, aqyawfmaf-anr ghoe saef, aqyawfmaf-anr noeqmuiq saef, aqyawfmaf-anr nuijan jav saef-eu nga laer Yeqsur aermawf-eu le. Tsawrhaq lmqbymr nga laer maqsiq nya mirnae, caer ir caer lar caer laer nawq-eu deuq maqjaer can nga laer-euq aermawf-eu deuq gar taq, aqyawfmaf-anr ghoe lar-eu laer tsawrhaq, nawr aqyawf-awq nan yawq lar, aqyawf-awq yamq yawq lar-eu garkawv Yeqsur Kariqtuq aermawf-eu le. Teugar teu-aq, Yeqsur Kariqtuq aqyawfmaf-anr daq nga gaq maqngeur. Nawr Yeqsur Kariqtuq maqaer mirnae-aq, aqyawfmaf yasiq nya jeq le. Yeqsur Kariqtuq aer mirnae aqyawfmaf daq gaq-ir maqngeur. Maqaer mirnae aqyawfmaf daq gaq-ir le. Aerkhawf ni-euq maqsiq nya-eu mirnae, aqyawfmaf-anr noeqmuiq-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawfmaf-anr uqda uqda jawr-eu nga. Iqnan Yeqsur Kariqtuq siqnya-eu mirnae, aqyawfmaf-anr baw laer-euq gardaq aermawr naeq-eu jeq pyeuf le. Aerkhawf ni-eu, nawr narhaq geuf nya nar jir ni, narhaq geuf nar geuf nya nar jir ni maqghae nya-a lawr. Aqjeq teumirnae nga laer nar, aqyawfmaf yawqha nya le laer, yawqha bym le laer, yawqha shawr le laer, yawqha muiq le laer-euq aqyawfmaf teulof noeq taq-euq mirnae nga. Teumirnae-euq iqnan aqdui-aq yasawr geuf-aq, aqjeq yasawr geuf nga laer nar, aqdui ha jir ni-euq lawqbymr ghoe dur ler taq-euq lawr, aqcawq aqdui ha-anr ghoedav nar deuq, aqcawq aqdui ha-anr nuijan jav deuq, aqcawq aqdui ha-anr noeqmuiq-eu deuq-eu deuq-aq, aqdui tirma nar nmr yawqha maqmuiq gar yawflaf ni-euq lawr laf, yawmuiq yawhawr daer ghae-eu tsawrhaq-anr aqyawfmaf noeqmuiq noeqmuiq-aer aqdui ha-anr lawr laf ghoe lar-eu deuq gar teu, aqjeq dur nga laer nar, lawqbymr laer maqsiq nya-eu mirnae ircaev lar caev nawq taeq nawq taeq-aer can gar dur ler taq-euq le. Aqdui ha yawlaeq yawtsaq jeq-a laer, yawlaeq yawtsaq maeq-eu-a laer, yawqha mrluf-a laer-euq maqsiq nya mirnae aqcawq mr yawmuiq-a laer, yawtsaq-a laer, yawmuiq-a laer noeq-aer, arlawr, aqcawq-anr garma yawbanq, aqcawq-anr garma yawlaeq, maqmuiq-eu jeq maeqnaeq-eu tsawrhaq maqbi pyeuf paq-aer, iqnan aqdui ha aqjeq aqdzar la laer nar, yawmuiq paq-aer shar sawr-awr nae aqdui ha yadaef-eu jeq pyeuf-eu le. Maqngeur ni laer nar, aqdui ha aqcawq lawqbymr nga laer maqsiq nya ni, nawqtaeq nawqtaeq-aer cancan-aer aqcawq-anr lawr laf, maqshawr ni, maqmuiq ni, maqtsaq ni, guiqlanq maqbaw ni-euq aqdui ha bidaef-eu gar, maeq-eu gar, sheuqghae-eu gar durni-eu le. Teumirnae aqdui ha lawr laf, guiqlanq baw-eu aqcawq-anr yawtsaq yawdawr maeqnaeq nya, Yeqsur Kariqtuq-euq shiqshaq yurdzaq yurdawr luf-eu lawr laf, aqyawf ha-euq zaqlanr pyeuf baqdanae Yeqsur Kariqtuq lof-aer yawtsaq jeq-aq yawtsaq nga, maqtsaq jeq-aq maqtsaq nga, yawlaeq jeq-aq yawlaeq nga laer aqdui ha myavpyawq huiq ni maqtser lawr laf, aqdui ha aqsurghaq khawf ni-euq aerpaq ghae jeq-aq aer, maeqpaq ghae jeq-aq maeq, ngaeqpaq ghae jeq-aq ngaeq, aqdui ha mrmuiq maeqpaq ghae jeq-aq mrmuiq maeqpaq-aer aqdui ha lawr laf, ngaeqpeuq tanrpeuq-eu mrpeuq sharpeuq-eu tsawrhaq pyeuf nya paq-aer nae noeqmawr hawr nae guiqlanq shargeuf nya-eu. Aqpoeq Miqyaer nanrma nae bijawr-eu yawq, yawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq-euq navnya-eu Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr, nawmaf-anr dawqmiq deuq ghae naeq-awr, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima jawr-eu jeq, uvdav-eu jeq, lawqhaw shawrhaw-eu jeq, nuidawq dzaq shir dzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf uiqdzaq dzaq-aer shaqzanq larlaeq lavca lar-eu